Díomh, tá sé mar sprioc agam si bh thuirt ar chamchairt topic timpeall ar SúilSiar.ie. Fáilte eis go SúilSiar.ie chuisteach de sheoladh riomhphoist nó an taine úsáideora a bhí agat agus de feasachil le gáilisteach. Nuair le gálann tú isteach den chéad uair, ní bheith ábhar ar bith curtha leis an ardán dit. Mar sin brúig ar an cnap a buí seo, chur ábhar leis nó buin ábhar, gus rounnig ná ábhar bhúna tú, rounnig pe ábhar smailad. Tá mis chun cúpla ceann a rounn an seo, sa chun leann tuaráig, gníon tráthoisreach. Cúpla ábhar áirithe rounnig na cíine tá agat. Feic sibh go annach chuid i gcóir ceann na cúig ábhar, nótaí físeán chur láthair cuisan na gachtais rud. Gur ábhar eile tá na hiarfápar scrúdathe a bháin, gur ábhar eile tá iarfápar scrúdathe plus cuisan agus mar sin. Aon uair go glicáin tú isteach an ábhar mar shampla ach na míocht an bhaile na hardteiste an seo. Tuigh na topaí fáil am sús, aine de hain, aine de dá agus leanann siad sin aráig. Fuaithe sin, beag na mion topaí, mar shampla proteíní. Is pe ábhar go déint tú isteach an feic tú físeán chur láthair nótaí cuisan na iarfápar más ann dómh. Cuid duine hábhar tá minic úsáideáil cúpla rud fós agus mar sin feice sibh nach bhfuil nótaí beidir an godí seo ach tucha sé sa chéad cúpla lá tá ráin. Cuid eile ní raibh siad Gaeltachta mar ábhar go mecha goin am léana mar sin níl an chéad trí cína goin ach gnó ach bhaile stard an tráthoisreach níl siad Gaeltachta mar ábhar bheith goin am léana ach tá cuisan na déanta dómh. I ggur gach ábhar beag na hiarfápar scrúdathe ann. Istíigh ar na físeán feice sibh an sais clúdach céine ar ní mé chun éanamh níos ach brú sean an físeán sa bhaile leis. Na chur láthair tá si deartha a stíl cosúil is múinteoirí éagsúla a dhearí seo múinteoirí atá a múna na n-ábhar mar sin feice sibh stíl beag an éagsúil ann ach go banúsach tá siad solar, tá an méid céine ar an takes, tá an stíl takes céine, tá an tólasteacht píosa ar fiasa. Feic tú ochracail príomhocail atá táchtach tachtús i gló traum glas an chéidir ecan tú iad iníag sin tucha si tús rís gan an cló traum ortha. I gás na nótaí, rís brathir an ábhar, ba clicáil ar nótaí os chlóigh sé PDF tit an chéad leathanach a gcónaí beag sé mar an ggéine. Checklist a fáilme agus ochracail ann. Tá QR cód ar agla go méid cód QR fiú agla go méid seo printáilta, is féile le scoláir nasca dírithe reis leis an set nótaí agus don achmhaile tá nótaí stígann seo. Don tíreolaíocht or teiste anna chuid aistí crutha ag pól mar sin atá arúnacht don tíreolaíocht feice sibh éagsúlacht ag bra ar an ábhar. Tá cuisanna an sin a chéine an cuis úsláidáilta den ceann seo fósach feice sibh take lua é ach is féile le cuis a chruthú dit féin mar bhúntóirg sé a gáile ar de rang MRB. Chmáile sin tá iarfápar scrúdathe ar an topic sin ann, aon cheiste tháinig ar na proteíní ar na blianta a siad an sin. Déit scoláirí é a bharcáil mar ceiste tá déanta ceiste sé rá beidir go min níos trílas ach nach gur thudís marcar. Tá an cheist agus tá an freigra in aice leis. An scéim marcáil in aice leis. Múna gurthach scoláir marcar beidir go déirníos do you know what, bhí an cheist sin beag an dechar tu go mar eischuige. Déit fá ceiste chursús ar an glóir de rang, déit scoláir seo dhéanamh sa bhaile, tá 5 ar an gceist seo, chur 5 ar an glóg agus bhaile chur an rang ag obair. Téan tú féin é má tá tú déanamh do chuid staidir sa bhaile. Feic sé bhfuil cúpla áit bhfuil beag an snáis le chur hair le bhéil ok caithfar sin na cheartú ach ní churn sisteach ar an món ábhar, ceart ábhar agus glanfar stiff sin agus midal ráig ach déit fá scrúdú a chruthú dit féin chumma agus túdul tríd. So agus túdul tríd a fechan ar cheistan éagsúla is féidir iad a chur le scrúdú so má bhrúm ar cruthigh scrúdú an seo. Mí gur an cheist sin agus an cheist seo a chur leis. Tá mí gur go meid né marcar an gceann sin, sé marcar an gceann seo, cá tú anam a chur de scrúdú agus sábhal agus roinné, téanfar scrúdú agus scéim marcála íslódáil dit, cá súléir leis an réamhhearach feice tú an scrúdú a tacht, ceistena a tacht leis, as trú fósta déanamh seo, sin iad na PCB go gurfar snas ortha, geoidh tú copt an scéim marcála freisin nuair a íslódálan tú é. É seo ar fád tá ruachtain ag scoláirí agus múinteoirí ar decinn gur múinteoirí de chuid is mó úsáideach an cruththóir scrúdathe ach tá scoláirí ábalta
iad a úsáid freisin. Léimisteach féchad ábhar féin, féchar ábhar agsúla, fecha tú rudí agsúla tacht chun cín, tá mé chun féchan ar an mata sec, mar tá an matematic beagán agsúl, tá cuma céine ar na nótaí go gach ábhar ach dún bhata tá siad beagán agsúl cáhfuil mé géirigh dul an seo tá chuide go an úsáidáil fósach tá anna chuid thuas hena féin, mar hempla mar éich mar ar an algébar, mar éich mar ar na nótaí, stígann seo dún bhata, úsáidálaigh PDF dit le thuchrocail, céimena chun i ceist a ragart, an cheist á ragart le céimena chun é a bhíú. Híos ag bun be cód chiúir, scanal an cód chiúir sin ag stóirigh sé gin físeán tú, insan físeán be ceandar múinteoirí mata, a caint trí na samplaí atá insan canva seo, agus iad a míniu go físiúil chun sé dhéanamh. Stop, Dennis tapú lei, Dennis muile é, teir siar, pause and rewind live TV at Sky Sports, pause and rewind an bhúntar sa hás seo. Nascaigh an cód QR sin leis na físeán, sin chéad físeán, bud feice sibh sein list a físeán ar an topic sin tacht suas faoi, sá mé bheith anhol ar faoi, agus míad anna bhríoch as cag a rinne muoine an stiff mathematica. Bíos brí leis, buin trí las rudí. A canap beag an seo tá sena háchtach. Má tá eisiolalas le tuairta go bhdún tóir é. Is féad linn rudí ahrú, bemid I géir rudí ahrú, Ryan Vorgud smainte linn. Gachar a dúir mé fecin múinteoirí agus scoláirí é, seachas na písaí seo ag bun. So istíigh I dochuid rangana, feice tú tuis nach sclevieswer na scoile nó peirúd, go méid rang olavathe dit, so mátá cúig nó sé ranggrúpa a gut, oscail dochuid rangana, mochuid rangana an seo, agus feice tú go dagan na rangana suas, feice tú go dagan anonach na scoláirí sa rang suas, agus is féidir clic isteach, breise olalas áil ar seo, turthaí a fórsiad a cuisan agus mar sin aimimsú, cúpla písas nás le chur an seo, bud a rís an bunaimúlaach tá sé ann, fan linn bí beagán fáinach agus tucaigh gachar deile leis. So annach chuid eisiolalas an sin ar na rangana, úsáideach I ggur crinitis móirí múinteoirí, úsáideach I ggur chun tuiscint an ranga a bheas ar pé topic atá déanta go an tacht an sin. Clic isteach a mochuid scrúdathe an seo, agus éon scrúdú atá crutha a gut, in éon cheannas na hábhar atá crutha a gut, tucha sí tús an seo. Beg tú ábaltí de úsáid, iad a úsáid, scrúdú saoirg, scrúdú nullag, scrúdú ranga a chruthú agus é bheith an sinna gut. Chomála sin, buin tríal as cuisanna a chruthú dit féin. Rud céine, is féidir na cuisanna atá gine úsáid, is féidir na cuisanna féin a úsáid. Má chruthíonn tú de cuisanna féin an seo, is leatsa iad níos siad dul siús é ná eile, ní mar an gcuid, ní mar a roint, is leatsa na cuisanna ní churfar ná ní eice si bhain é ná eile iad. Fí se an hocht námat, má bhíon ceistena, tá raiscum, gur amachcha.